Yalnız yaşayanlardan değil, ölülerden de çekeceğimiz var. İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için Allah'ın gönderdiği elçilerin önünde engel oldukları gibi, Kur'an ehli muvahhidlerin önünde de en büyük engel ölülerdir. Kur'an'a ulaşılması önünde en büyük bataklık ve aşılmaz akabe, sözde alimler ve müçtehitlerdir. Tevhid akidesinin insanlara ulaştırılmasına mani olan yine bu sözde alim ve büyük müçtehit olarak görülen ölülerdir. Hakkın avcılarına karşı cesetleri toz olmuş hurafecilerden daha çetin bir mücadeleyi hiç kimse ortaya koyamaz. Ölüp gittiler, toprak olup toz oldular. Ama kör olası hurafelerini başımıza musallat ederek inancımızı, fikrimizi ve hürriyetimizi geçmişin karanlıklarına mahkum ettiler. Kendileri ölüp gittiler. Ama bıraktıkları dini paramparça etme mirasları sayesinde onlara kayıtsız şartsız tabi olanlar birbirlerini durmadan katletti ve ümmet perişan oldu. Kur'an'ın ilmine ve hikmetine ölülerden daha yaman bir muhalif asla bulunamaz. Kur'an, ilim, hikmet, akıl ve tefekkür dostları, ölü alimlerden çektiklerinin binde birini yaşayan cahillerden çekmediler. Muvahhidler hayatta olan cahil hurafecileri aşsa da, ölüleri asla aşamazlar. Ölüler asla aşılamaz. Çünkü ölüleri aşmaya çalışmak, onların çürümüş fikirlerine karşı gelmek, en tehlikeli bir ihanet olarak kabul edilmektedir. Şimdiye kadar ölülerin nasıl aşılacağı ile alakalı hiç kimse bir fikir ortaya koyamamıştır. Ölüleri aşıp, Kur'an'ın bağlam ve bütünlüğüne, Kur'an'ın sistemine, Allah'ın kitabının hikmetine, vahyin aydınlığına, ayetlerin cennetine nasıl kavuşacağız? Yaşayanları aşmak o kadar zor değil. Asıl zor ve müşkül olan, kemikleri çürümüş olanları aşmanın yolunu bulmaktır. Aslında en büyük icatlardan ve buluşlardan bir tanesi, belki de en önemlisi, ölülerin uydurma rivayet ve dinlerini aşarak Kur'an'a ulaşmak olacaktır. Kur'an ehli muvahhidler ne zaman ölüleri aşmayı başarırlarsa, Kur'an ikliminin aydınlığına çıkmış olacaklar. Ölüleri aşmadan, Kur'an, ilim, hikmet, akıl, tefekkür ve sorgulama nimetlerinden tam olarak faydalanamayız. Aslında ölüleri aşmanın yolu, Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Çünkü o her türlü hastalığa karşı mükemmel bir kalkandır. Dolayısıyla ölülerin uydurma dinlerini Allah'ın izin ve inayetiyle, Kur'an ile aşarız. Zorla yaşatılmaya çalışılan ölüler olmasaydı, bu ümmet böyle ızdırapların, karanlıkların, zulüm ve vahşetin, cehalet ve yobazlığın, ahmaklık ve kaos girdabının tam merkezinde olur muydu? Hurafelerin gücü adına, söz ve hüküm ölülerindir artık. Ey Resul! Senden önce de hangi memlekete bir uyarıcı göndermişsek, mutlaka oranın varlıklıları şöyle derlerdi: babalarımızı bir din üzerinde bulduk. Biz de onların izlerine uyarız. Zuhruf 23. Elçileri, ben size babalarınızı üzerinde bulduğunuz dinden daha doğrusunu getirmişsem, yine mi bana uymazsınız deyince, dediler ki, doğrusu biz sizinle gönderilen şeyi, tevhidi inkar ediyoruz. Zuhruf 24. Kur'an, ilim, hikmet, aklı kullanma, tefekkür etme, sorgulama ve eleştiri yapma gibi ne kadar önemli bir şey varsa, atalara tapanlar onu öldürdü. Allah'ın kitabına karşı ölmüş ataların fikirlerini ve içtihatlarını yaşatmaya çalışmak, muvahhidlerin vicdanını yaralıyor. Dinlerini Kur'an ehli muvahhidlerden ve hayat veren Kur'an'dan öğreneceklerine, toz ve toprak olanlardan öğrenmeye çaba göstermek, ümmi insanların zihnini bulandırıyor. Rahman ve Rahim, Hay ve Kayyum olan Allah şöyle buyuruyor: ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güvenip dayan. Onu hamd ile tesbih et, kullarının günahlarını O'nun bilmesi yeter. Furkan 58, özgür düşünen beyinlere, özellikle vahiy ehli muvahhidlere, ölülerden daha yaman bir düşman yoktur. Dolayısıyla en büyük savaş, önemli düşmanla yapılan savaştır. Görünmeyen düşman ise en tehlikeli olandır. Evliya ve ilahların şirk dininde hayat tamamen ölülerin inanç ve fikirleri doğrultusunda şekillenmiştir. Yani mezheplerin dininde diriler değil, ölüler hayata hakimdir. Rivayetlerin ve içtihatların dünyasında önemli olan ölülerdir. Kan ve ölüm kokan, ihtilaf ve tefrika kaynağı olan bu inançta dirilere itibar edilmez, özellikle Kur'an ehli muvahhidler ölümcül bir mikroptan daha tehlikeli görülür. Evliya ve ilahların dininde dirilerin hayat hakkı değil, ölülerin hayat hakkı kutsaldır.
Şeytan evliyasının dininde ölüler koruma altına alınmıştır. Uydurma dinin tabileri, ölülerin emirlerine hazır bir asker konumundadırlar. Bu Kur'an'ın önümüze koyduğu tarihi bir gerçektir. Onlar, müşrikler, yardım göreceklerine inanarak Allah'tan başka ilahlar edindiler. Halbuki ilahların onlara yardım etmeye güçleri yetmez. Aksine kendileri bunlar için yardıma hazır askerler gibidir. Yasin 74-75. Rivayetlerin uydurma dininde müracaat yalnız ölülere yapılır. İçtihat ve fetvayı sadece ölüler verir. Çünkü din onların tekellerine alınmıştır. Aslında vahiy ehli muvahhitlere engel diriler değil, yaşayanların akıl ve zihinlerine hakim olan ölülerdir. Geri kalmış toplumların handikapı ve en büyük baş belası, kendileri çürümüş, zorla yaşatılmak istenen ölülerdir. Ölüler gerçek olarak gömülmeden, yaşayanlara hayat hakkı ve huzur haramdır. Dolayısıyla özgür bir hayat için, ölülerle yaşayanlar arasında bulunan duygusal ve inanç bağı mutlaka koparılmalıdır. İndirilen vahiy ile ölülerin karizması çizilmelidir. Ölüler tarafından inşa edilen dini, Kur'an'dan başka hiçbir kanun ve kuvvetle yok etmek mümkün değildir. Ölülerin bırakmış oldukları ölümcül mirasa karşı en büyük savaş aracı, Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Ölülerde bir kerametin olmadığını yaşayanlarımıza anlatmak zorundayız. Geçmişte olduğu gibi geleceğimiz içinde en büyük tehlikenin ölüler olduğunu, gençliğimize kabul ettirmek çok önemlidir. İşte bu yüzden Yüce Allah, ölülerle ilişkilerin koparılmasını emretmektedir. Çünkü Rahman ve Rahim olan Allah, ezeli ve ebedi ilmi ile biliyor ki, ölülerden, yani din uyduran atalardan kopmadan hakka ulaşılamaz. Onlara, müşriklere, Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman onlar, hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız dediler. Ya ataları bir şey anlamamış, doğru yolu bulamamış idiyseler? Hidayet çağrısına kulak vermeyen kafirlerin durumu sadece çobanın bağırıp çağırmasını işiten hayvanların durumuna benzer. Çünkü onlar sağırlar, dilsizler ve körlerdir. Bu sebeple akıllarını kullanmazlar. Bakara 170-171. Onlara, müşriklere, Allah'ın indirdiğine ve Resul'e gelin denildiği vakit, babalarımızı üzerinde bulduğumuz yol bize yeter derler. Ya ataları hiçbir şey bilmiyor ve doğru yol üzerinde bulunmuyor iseler de mi? Maide 104. Onlara, müşriklere, Allah'ın indirdiğine tabi olun denildiğinde, hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız derler. Ya şeytan onlara alevli ateşin azabına çağırıyor idiyse, Lokman 21, o halde yaratan Allah, yaratmayan, evliya sözde ilahlar gibi olur mu? Hala düşünmüyor musunuz? Allah'ın nimetini saymaya kalksanız sayamazsınız. Hakikaten Allah çok bağışlayan, pek merhamet edendir. Allah gizlediğinizi de açıkladığınızı da bilir. Allah'ı bırakıp da onun kitabını, taptıkları, muhaddis müctehid evliya ilahlar hiçbir şey yaratamazlar. Çünkü onlar kendileri yaratılmışlardır. Onlar diriler değil ölülerdir. Ne zaman diriltileceklerini de bilmezler. İlahınız bir tek ilahtır. Fakat ahirete inanmayanlar var ya, onların kalpleri inkarcı, kendileri de kibirli kimselerdir. Hiç şüphesiz Allah onların gizleyeceklerini de açıklayacaklarını da bilir. O büyüklük taslayanları sevmez. Onlara Rabbiniz ne indirdi denildiği zaman, öncekilerin masallarını derler. Kıyamet gününde kendi günahlarını tam olarak taşımaları ve bilgisizce saptırmakta oldukları kimselerin günahlarından da bir kısmını yüklenmeleri için öyle derler. Bak ki yüklenecekleri şey ne kötüdür. Nahl 17-25. Ey Resul, onlara İbrahim'in haberini de oku. Hani o babasına ve kavmine, neye tapıyorsunuz demişti. Onlar, putlara tapıyoruz ve onlara tapmaya devam edeceğiz diye cevap verdiler. İbrahim, peki dedi yalvardığınızda onlar sizi işitiyorlar mı? Yahut size fayda ya da zarar verebiliyorlar mı? Onlar, hayır ama biz babalarımızı böyle yapar bulduk. İbrahim dedi ki, iyi ama ister sizin ister önceki atalarınızın neye taptığınızı biraz olsun düşündünüz mü? İyi bilin ki onlar benim düşmanımdır. Sadece alemlerin Rabbi benim dostumdur. Beni yaratan ve bana doğru yolu gösteren O'dur. Beni yediren içiren O'dur. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Benim canımı alacak, sonra beni diriltecek O'dur. Ve hesap günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum O'dur. Rabbim, bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bana sonra gelecekler içinde iyilikle anılmak nasip eyle.
Beni naim cennetinin varislerinden kıl. İnsanların dirilecekleri gün beni mahcup etme. O gün ne mal fayda verir, ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim, her türlü şirkten arınmış saf ve hanif bir kalple gelenler, o günde fayda bulur. O gün cennet takva sahiplerine yaklaştırılır. Cehennem de azgınlara apaçık gösterilir. Onlara Allah'tan gayrı taptıklarınız, hani nerede? Size yardım edebiliyorlar mı? Veya kendilerine olsun yardımları dokunuyor mu denilir. Artık onlar o azgınlar ve iblis orduları toptan oraya tepetaklak atılırlar. Orada birbirleriyle çekişerek şöyle derler: "Tallahi biz gerçekten apaçık bir sapıklık içindeymişiz. Çünkü biz sizi alemlerin Rabbi ile eşit tutuyorduk." Şuara 69-98. Bu ayetler gibi yüzlerce ayette Yüce Allah, ölülerin inanç ve içtihatlarının bir zulüm ve yıkım olduğunu bildirmektedir. Dolayısıyla akıllarını ölülere satan bir milletin gerçek hürriyeti yaşaması ve evrensel medeniyeti yakalaması imkansızdır. Kur'an'a göre ölülerin çoğu atalarının hepsi müşriktir. Uydurma dinde infak ve hayırlar bile ölüler adına yapılır. İslam toplumlarında, daha doğrusu Şia ve Ehli Sünnet dininde, ölüler birer sömürü aracı ve rant kapısıdır. Aynı zamanda müntesipleri tarafından ölüler özgür insanlara karşı bir korkuluk gibi kullanılır. İslam dünyasının en büyük sorunu ölülerin nasıl aşılacağıdır. Evet, çürümüş beyinlerin inançlarından nesillerimizi nasıl kurtaracağız? Çünkü bu çürümüş dinde en önemli tabu ve dokunulmaz kutsal ölülerdir. Onları Kur'an ile uyarmaya devam edeceğiz.